¿Qué onda amigos? ¿Cómo están? Yo soy Juan Halcón y sean bienvenidos a este nuevo video. Amigos, el día de hoy me encuentro en la comunidad de LOS AJOLOTES Michoacán, que pertenece al municipio de Zacapu. Vamos a conocer una danza en honor a San Isidro Labrador aquí en esta comunidad, así que quédense en este video. Y bueno amigos, esta danza se hace en honor a San Isidro Labrador, aquí en la comunidad de Los Ajolotes. Son sus fiestas de esta comunidad. Es una comunidad que ya pertenece a Zacapu, prácticamente ya casi es una colonia de aquí de Zacapu, Michoacán. Entonces se van a hacer una danza muy especial. Vamos a preguntar acerca de esta danza y para conocerla un poquito más, porque nunca la había grabado. He venido a sus fiestas, pero nunca había grabado esta danza, así que hoy toca la danza aquí en Ajolotes. Ven amigos, ya se están preparando por aquí los danzantes. Ahorita parece ser que van a bailar aquí afuera de la iglesia, luego. Y vamos a ver si luego vemos otras danzas más. Pero vamos a grabar ahorita esta danza que van a hacer aquí en la iglesia. Los personajes que traen la gente que está vestida y los niños que están por aquí son danzantes. Me están comentando que representan al maíz, que algunas personas le llaman danza simplemente y otros que le llaman la danza de la lluvia. Entonces es una danza que se hace en honor a San Isidro del Labrador para pedir un buen temporal de lluvias en este año. Principalmente hay un monarca que es el danzante principal de todos y va acompañado de sus malinches también. No sé si son 2 o 3 malinches aproximadamente, pues son las jóvenes que traen su vestido hasta el frente. Vamos a acercarnos por el frente, yo creo mejor, para poder grabar toda esta danza, porque imagino que le graban hacia allá, hacia el santo. A ver amigos, por aquí me encuentro con el señor Jesús Trejo, que es de aquí de la comunidad de Ajolotes, señor. Sí, soy nativo de aquí. Nativo, muy bien. Entonces, me están comentando que usted sabe acerca de la danza. No sé si me puedo platicar información sobre qué está dedicada, qué significa la danza, los personajes que salen en la danza. ¿Se me puede platicar un poquito más? Sí, cómo no. Lo que usted sepa. La danza tiene más de 100 años, pero la habían dejado por un tiempo porque pues ya no habían seguido los cargueros de aquel tiempo. Pero en el año de 1942 la volvieron a retomar. La retomaron por cuestión de que en aquel tiempo se vino la fiebre aftosa, que les estaban matando todo el ganado aquí a nivel México. O sea, por cuestión de que en aquel tiempo Estados Unidos echó todas las mulas para acá, para México, y estaban matando los bueyes. Pero afortunadamente ya venían aquí, cerca de la comunidad, y los ejidatarios de aquel tiempo, los de aquí de la población, optaron por subir el ganado allá. Se llama, allá en el cerro, un pedazo que tenemos que se llama el Jagüey. Y allá lo subieron todo el ganado y de allá le prometieron desde aquel entonces, desde 1942, que le iban a hacer tradicionalmente su fiesta de San Isidro cada año. Y pues en aquel tiempo, pues todos los señores grandes de aquel tiempo pues la siguieron, pero afortunadamente pues casi todos ya perecieron. Pero antes de perecer, por decir, como mi papá era uno de los pilares de esta tradición, y antes de morir, una semana antes, me comentó: ¿sabes qué? Me dijo, de ustedes depende si dejan acabar la tradición. Traten de hablar con el pueblo y díganle pues que nos apoyen para seguir la tradición. Y afortunadamente así fue como se volvió a reiniciar. Ya cuando él falleció, en aquel tiempo había nada más 2 músicos que la tocaban. Y desafortunadamente
ese año que falleció mi papá, me preguntó el músico que había más grande en aquel tiempo, pues que si no le daba razón de mi papá. Le dije, ¿sabe qué? Falleció. Y él, de la noticia, no sé, la impresión, se enfermó y a los 8 días murió. Afortunadamente ya se decían aquí en el pueblo pues que se acabara, si ya no había quien. Había unos muchachos, pero querían mucho dinero, o sea, querían más de lo que se juntaba de aquí de la que se junta pues en la colecta de aquí del pueblo, y dijeron pues mejor que se acabe. Pero afortunadamente para aquellas fechas, recuerdo que antes de morir mi papá, unos 10 años antes, me dijo, oye, ¿y por qué no compras un violín? ¿Y para qué lo quiero si no sé tocar? Dice, pero pues quién sabe, un día lo ocupes. Y afortunadamente me dijeron los muchachos, usted tiene un violín, ¿por qué no se lo trae? ¿Y para qué? Pues no sé tocar. Pero gracias a San Isidro me dijeron, inténtelo. Pero como yo todo el tiempo bailaba, traía la danza aquí en el oído, entonces empecé y afortunadamente fue como se volvió a reiniciar. Navegué mucho para poderla tocar, pero afortunadamente aquí estamos tratando de seguir echándole ganas, tratar de ver, por decir, como la danza se llama la danza de la lluvia. La danza de la lluvia, o sea que precisamente le pusieron esto porque en aquel tiempo, antes de morir San Isidro, dicen que, por decir, él trató de sonar el suelo y brotó agua, y esa agua fue milagrosa, que en aquel tiempo había la peste, había muchas enfermedades, y afortunadamente con esa agua se curaron. Por eso afortunadamente San Isidro, de ahí fue donde volvió él que criaron en aquel tiempo en España, de que él era, pues por eso lo canonizaron, de que fuera un santo. Afortunadamente pasó el tiempo y aquí la tradición del pueblo, o sea que la danza se hace, se baila como es los sembradíos del campo. O sea que es la cruzada, es la barrochada, o sea todo lo que hacemos con la danza es lo que se hacía en el campo. Okay. Afortunadamente, precisamente por eso es por lo que nosotros optamos, es por seguir perseverando. Que Dios nos dé licencia pues de seguir perseverando con esta tradición, porque queremos darle vida. Ahorita afortunadamente ya se están enseñando varios muchachos y pensamos que ya la tradición ya no se va a acabar. Porque usted es músico, ¿no? Ahorita estaba tocando ahí el violín. Sí, yo soy músico. ¿Y cómo aguantan tanto rato de danza? Y pues de la mano, ¿eh? Es muy difícil, pero afortunadamente yo al iniciar desde los ensayos, yo le pido a San Isidro que pues yo voy a hacer lo de él y él haga lo mío. Afortunadamente él me da la fortaleza y la fuerza para seguir echándole ganas. Excelente. Y es todo el día. Oh, qué bueno, muchísimas felicidades y le agradezco mucho esta información. Sí, está bien. Bueno, pues le agradezco muchísimo su aporte y muy interesante la historia que me acaba de contar acerca de esta danza. Sí. Le agradezco mucho. Está bien, no hay ¿Quiere mandar algún saludo o algo? Pues un saludo precisamente para mi hijo, mis hijos que andan por ahí en Estados Unidos. ¿Cómo se llaman? A ver, de una vez. Se llama Raimundo Trejo Rodríguez y mi hija se llama Diana Cecilia Trejo Rodríguez. ¿Dónde viven ellos? Mi hija vive en Oregon y mi hijo vive en norte de Carolina. Saludos hasta Oregon y norte de Carolina por allá. Allá andan estos muchachos. Excelente. Y precisamente les gusta mucho la tradición, pero afortunadamente no pudieron venir. Pues esperemos vean acá los saludos de usted y saludos allá a todos los paisanos también que andan allá en Estados Unidos, en la Unión Americana. Saludar a todos los paisanos que no pueden venir, que están por allá en Estados Unidos, que de todos nos acordamos de ellos, todos los que estamos aquí. Pues aquí los esperamos a ver si algún día pueden echarse otra vuelta por acá. Gracias. Bueno amigos, pues ya terminaron de bailar aquí en la iglesia de aquí de la comunidad de los Ajolotes del municipio de Zacapu. Van a sacar al Santo Patrono, que es San Isidro Labrador, y se lo van a llevar, yo creo que a otro lugar. Ahorita van a hacer un recorrido, entonces les voy a mostrar un poquito. Van con los danzantes. Esta danza está muy larga, tiene un gran parecido a lo que es la danza de Villa Jiménez, pero es diferente la tonada y el tipo de baile también.
Muy interesante conocer las diferentes danzas que hay aquí en Michoacán. Bueno, ya va saliendo la gente, ven. Vienen aquí con el santo, San Isidro Labrador, y vienen todos los danzantes. Bueno, amigos, ya vienen por aquí con San Isidro Labrador, y vienen los danzantes. Entonces vamos a ver cómo van pasando todos. A ver, amigos, vean, aquí es donde hacen la mayor parte de las danzas durante el día. Ya por acá le tienen como una especie de capillita o nicho para el santo. Por ahí veo que tienen otras dos imágenes de San Isidro Labrador. Y con la que viene serían 3. Y los danzantes llegaron aquí a donde está este enramado. Le van a poner por acá al santo. A ver, amigos, vean, son 3 imágenes de San Isidro Labrador. Está esta en medio es la que trajeron. Y por acá hay otra. Oye, disculpa, porque son 3 imágenes. Uno es el que está en la capilla. Ajá. Y los otros se los lleva cada carguero que les toca. Ah, ok. Por eso. El de en medio es el de la capilla, ¿verdad? La capilla sí es ese. Y los otros son de cargueros. Sí, de los cargueros. ¿Ahorita se avientan la misma danza que hicieron ahorita en la iglesia? Sí, un ratito vuelven a danzar aquí. Muy bien, gracias. Pues sí, amigos, vean, ahorita van a bailar otra vez aquí la danza. Vamos a darles un recorrido para que la puedan ver cómo es. Hola, tú yo allá. Ven, amigos, son pasos diferentes a los que estuvieron haciendo en la iglesia. Y van formando como una cruz.
Vean amigos, se acabó. Que las primeras danzas están largas, estas danzas, ¿eh? ¿Cómo aguantan?
Bueno amigos, pues ya terminaron de danzar, ya nos aventamos danza en la iglesia, danza aquí donde dicen que el campito, o algo así le dicen, no estoy muy seguro. Y ahora me están diciendo que van a ir a desayunar, pues vamos, a ver qué nos ofrecen por ahí. Bueno amigos, pues nos invitaron al desayuno, ve nada más. Vamos a echar un pozolito. Un pequeño pozolito. A ver qué tal está ahorita aquí. Buena onda. Todo esto lo dan gratis a la gente que asiste. Es un desayuno. Nos venimos temprano a grabar la danza y vean, salimos premiados. Pozolito. Bien bueno. Está rico el pozolito, Provechito. Y amigos, hasta aquí llegó este video. Espero el video haya sido de su agrado. Ya saben que si este video les gustó, denle like, suscríbanse a mi canal en el botoncito rojo de suscribirse, activen la campanita para que YouTube les dé una notificación cada que suba un video mío. Todo es totalmente gratis. Comenten todo lo que quieran, a todos les contesto. Síganme en todas mis redes sociales que van a estar en la descripción de este video: Twitter, Facebook e Instagram. También tengo TikTok, vayan, síganme. Nos vemos en otro video, en otra aventura. Paz y buena vibra para todos. Bye.